Mi partner ho te kisi. Kipat doh a, Mongbung mun jot ni lang na ngaito tin, hijeh chun tampi sei tapou tin. Mongbung a church head deacon pu in, la kona kipat doh kit na diuvin, taona inei piuvin tin, Mongbung mun i jot diu ahitai e. Koi tabang ngailut jal a hung a tompon bol nom nom na ta chi doh kahin ga bol ui tin, la kona kipat doh uva le. Kijung kingal uva chi diu ahitai e. Gon dan u hi tuni lha mama hi koi doh ding jong atiu le kilou in na. Kipah me tu chun ilang bungpi la defense ho hung lhung pai. Ukhrul hi nang ho jong iu tu la. Ukhrul KSO tuni a secretary pu jong hung hung in, sei nom jong la chom chikhe. Pat ka tiu te. Mata chu ngailut vetsahna, na, apai lha ta chun Ukhrul District a cheng Kuki CSO ho, Inpi Finance pa toh, Ukhrul Defense pa toh KSO min a, hiche kivom khom a hiche pun tun tun hin di. Ka tho diu ahi, hiche chu ahi ka sei. Ahile, ken taona in bangin katin, kipat doh le diuvin, vaikun le diuvin. Niki ngisu helu in lang, in taonge. O loupi pen, hatchungnung hingjing ka Pathen, na lungset na loupi tah deichan uvin. Hapta khat val jen hi ka sopi pau, ka chapau lung hi ka hol uvin. Alhang sung le, Kuki nampi sung se jong hi. Lunggim le, hesoh hinkho ka mang uvin. An na thei loupi, don thei loupi hinkho ka mang uvin. Ahinla ka Pathen, nangma twi le lei le van chung gam nangma vaihomna ahi jeh in Pakai, ka taonau nei sanpeh uvin. Tuni nikho hin Pakai, na loupina lentah kamu uvin nang ka thangvah uvin ahi. Pakai, ka lunggimna ho jouse kipana nei sohpeh uvin. Tuni nikho hin Pakai, tua jong hi ka nam sung uva gollhang ho ahin, chuteng le lamkai ho jouse jong ka lunggel nau kikhon tan, ka lunggim nau. Muna kona hi ka kho Mongbung khopi jon kit kahi, lamkai tui ka hahsat genthei lunggim ho jouse toh le chom uva, damsel a mission ho jong phatthei nei bohpeh uva, boi le hela ka khopi sung ka lhun thei le ding, nangman na ban tha nin nei pu jun ding ka taovin ahi. Ijakai na lungsetna kamu uva, na phattheina kamu uva, tuni nikho a nangma hin thangvah, ka maban hinkho uva jong nangma mapui ka chan kit theina diuvin, ijakai nangman eimapui kit diuva, kacheng chomcha na lungsetna hin ngen ding ahi, cheng a chu eingailu uva hin ding Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Kami, kami. Kho ka jing jing vin hi. Tua hin pung 7 vel ahitan, kahung kho jing tauvin. Tua hi Mongbung ka khomun u. Nana in kahung lhung uvin ahi. Tua hi khosunga kahung kijot tou diu ahi. Khosung kalut tauve. Lal um mong mong e. Isopi pau ngailutna jal a hichan a hi pan kila e. Noi lang e o tai. Hiche lai muna hi gari ka ngah diu, ambulance vang ache pai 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 tai. Gari len hoilai kinga pai pai ding hin, aneo ho che tou pai pai ding. Ajeh chu, amun ano in, hiche lai hi gari jouse ngah ding ti tauve. Alung lah a che ho, nu le pa, nungah gollhang, tengle sah le langa hung ho, langa hung un lang, touna tampi umin, phat chomcha jongle ama vailhunna kin, ama jabolna kin nei diu ahin. Touna thei thei a ga tou hitin. I gelkhel lou diu chu ama hi lungdamsa hi, sottah koi thei jong ahipon, hijeh chun tuni jan mama ahi, ama chunga hi, i bol thei sa sun i bol uva, jan jan mama hi koidoh diu ti chu ahin, haosa upa, lamkai ho gel chu ahin. Hijeh chun phat chomcha jongle kimanchah na diuva, alhangpi khat phat mangchang ding ho hin simdoh ing kating, koi tabang alou thei louva phat mun lo nom a jong. Ngam ngam hin aman Pathen henga in lamkai leu kipa um inte. Sopi pau, jana le ngailutna vetsahna thipchan in um utin, ken taona kahin teng le, iphatna patna hi ding ahi. Pakai le ka Pathen u, nangma eisem u nahin, eisao u nahin. Mihem hinkho nangin natepsah a thon ngailou, koiman peldoh theilou. Pakai Pathen, tuni hin phat sottah kana lunggim uva, lungkham lungdonga kaum uva, kasopi pau long hi kamu talou diuvin kati nungsang un jong, nahatna jalin tunin alung adamsa jongle, Hiche lai in mun hung lhung tan nangma kathangvah uve. Pakai Pathen, bolthei dang kanei pouvin, nang sunga kakon uva, nangma kanjabol uva, kasopipa ngailutna kahung kon uva, Pakai Pathen, nanga kona kakin ho jouse panpina ngaiya hung tauva kahiuve. Kaphat u pat a pat achai geiya, nangailutna lungset Lhagao Theng eiumpi uva, eikilhonpi jing keiu, eidalha lou pau Lhagao Theng chun neilhonpi uva, neiumpi kit un lang. Chule hiche kin kan kimanna diuva jong boina lungjinna um le hela, nahatna vanga kagel a kangaito u kal lampia nangma phattheina kachan kit diu kinemin, kakin ho jouse le keiho kabonchauvin nakhut a kahung kilhan un, Jesu min in katao u ahi. Amen.